Yi ri Bibele ya Xikwembu wa humesiwa murhi lowuyani wu nyikaka vutomi wu fika wu tumbetiwa hi tikerebu wu tumbetiwa na hi mfumo leswaku ri Adamu a nga tshuki a wu dya na hi ndlela yihi na yihi. Aleluya. Mara twanani loko se a fika a pfumela aka Yesu Kreste aka John 3:16 yi ri loyi a pfumelaka a ka ka a nga fi i ta va na vutomi lebyi nga heriki. Leswi vulaka Yesu Kreste i hi tlherisela kwini entangeni ku hi ta hi ya dya murhi lowu wu nyikaka vutomi. Aleluya. Mara Xikwembu xa vulavula xi ri hi mina ni nga ku humesa kwini atikweni ra Egipta. Ni ku humese kwini evuhlongeni. A ni swi tivi ku ri vanhu va le ka vuhlonga bya njhani namuntlha. Aleluya. Mara leswi ni swi tivaka ku ri munhu un'wana na un'wana i na Egipta ya yena. Ma pfumela ku Xikwembu xi mi humesa aka Egipta ya n'wina xana na? Kumbe mo omelela mi ku leswi hi ta fa na swona? Hlayani sweswi wa mina hi twa ku yi ri yini Bibele ya Xikwembu. U nga tshuki u va ni swikwembu swin'wana emahlweni ka mina. Aleluya. Ya vulavula Bibele. A ku vuli mina vamakwerhu. Loko wo famba hi laha va milawu phela hi nge fambi. Aleluya. Se milawu ya laveka. Se twanani mhaka ya ku chavisa laha. Ku na masungulo ya nawu. A ni yi hlaya verse 3 swona le ka verse 3 sweswi. Mi ta swi vona ku vanhu va fika va tshika verse 3 va ya aka verse 12. Haleluya. Mara Pawulo i ri aka Vagalatiya 3 loko mi lo hlaya laha ka verse 2 i ri mi nga makhuphula njhani n'wina mi nga hlamusetiwa ta Yesu Kreste hi nga ku a mo va kona. Haleluya. Mi lava ku sungula hi swa nyama, mi lava ku sungula hi swa moya mi hetelela hi swa nyama xana? Haleluya. Se twanani na mhani laha hi sungula hi yini? Swa moya. Haleluya. Mara la ta ku mi ya khoma swin'wanyana. Ku hetelela swa nyama. Hi nawu a hi fanele hi sungula yini hi swa nyama ku mi ta hetelela hi swa moya. Se ndlela ku loko mi khe ni famba na n'wina mi ta kota ku khoma swin'wanyana. Yi ri Bibele ya Xikwembu u nga tshuki u tivatlela swifaniso swin'wanyana. Haleluya. Leswi vula ku ri ku nga vi na xifaniso xa Bishop Thwala Samuel ku hayi xa loko no khongela phela mani ni byela ku ri pfumela ri so. Mi nga pfumela aka xifaniso ne mi pfuka nampundzu mi khongela mi suka mi ya ntirhweni swi endla swona. Haleluya. Hi ta tsutsumisa nkarhi. Twanani, yi ri Bibele ya Xikwembu, mi nga tshuki mi tivatlela xifaniso. Haleluya. Loko a hi lo hlaya aka Daniyele, loko nga ri ka 3 le ka 6, yi ri Bibele ya Xikwembu, Nebukadnetsara a andla yini? Andla xifaniso, a ku loko mhalamhala yi biwa, vanhu hinkwavo va fanele va khisamela xifaniso. Haleluya. Swi vula ku ri mhana mina mi fanele Hi ku ya hi Swivuriso 3, mi fanele mi teka nawu lowu hi wu hlayaka namuntlha mi wu boha laha. Aleluya! Wu va kona ku ri loko se un'wana a ta na xifaniso mi languta laha mi ku no, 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 no. Nawu wu ri ni nga ka ni nga khisameli xifaniso. Aleluya! So twanani yi ri Bibele ya Xikwembu because Vanhu va swi kota ku ri va ku, Mina ni ri Bishop Daddy, ni xifaniso xa Xikwembu. Aleluya! Leswi vulaka leswaku Bibele ya hi alela leswaku ri mi nga yi ya khinsamela mimoya yin'wanyana hi mhaka ku moya leyiwani yi fana na Xikwembu. Aleluya! Yesu Xikwembu xi endle swona aka Geneza chapter 1 verse ya ka 27. Eish, phela loko mi ri na swo tsala swi la mi tsalatsala, ti tele ngopfu verse ta kona. Xi endle munhu hi xifaniso xa xona, hi ku xona i moya, swi vula ku xi endle moya wu fana na xona. Se Bibele ya hi alela laha leswaku ri n'wina mi nga mi ya khisela munhu wa misava leyiwani hi mhaka ku yena i wa mi kanganyisa i ri i fana na Xikwembu. Bibele ya mi alela mhana mina. Haleluya. Leswi vulaka leswaku ri that is why ni vutisile ni ku ma swi tiva leswi a mi nghena ka swona na? Phela swi nga endleka mi kuma ku a kaya mukhalabye ku na leswi va phahlaka swona. Phela swi nga endleka maybe a ka. A ka vakokwani ku na leswi va phahlaka swona. Phela laha se swi vula ku Yesu Kreste a ni tisangi kurhula. Heyi, loko se mi ta mi ta pfumela aka mina, a ni tisangi kurhula, ni ta ni ta ku hambanisa papa n'wana na bava wakwe. Aleluya. Mhani wa yena ni ta n'wi hambanisa na va ka vona, mhaka ku ripfumelo it's a choice. Mi swi twile loko hi kha hi hlambunuka hi ku Yesu i vutisa n'wina ku ri mi lava yini. Aleluya. Hi yo mhaka loko a hi lo yi hlaya aka Isaiah chapter 7 kwala ka verse 15, yi kombisa ku ri n'wana loyi loko a tswariwa ku ta fika laha se a nga ta kota ku dya, a nga ha dyi phehlwa, mara a dya swa kahle, laha a nga ta tiva xo biha leswo saseka. Leswi vulaka ku namuntlha loko mi za mi teka decision leyiwani, swi vula ku mi na vutihlamuleri. Aleluya. A swi lavi vamakhelwani loko rihati ri ba Sawuli a cinca a va Pawulo. Hi Bibele ya Xikwembu, leswi swi nga twiwa swi twiwe hi yena ntsena. Aleluya. A ku laveka yehe ku a cinca. That is why ni ku swifaniso yi ri a swa ha laveki. Mana mi nga dlayani, mi nga yimbeleli hi ta famba. A va nghena swi na mhaka, dlayani. Verse 4. U nga tshuki u tiendlela xifaniso lexi vatliweke, ni loko xi ri xifaniso xihi ni xihi xa swilo leswi nga ehenhla etilweni, ni loko xi ri xa swilo leswi nga ehansi emisaveni, ni loko xi ri xa swilo leswi nga ematini ehansi ka misava. 5 U nga tshuki u swi khinsamela, ni loko ku ri ku swi tirhela, hikuva hi mina Yehovha Xikwembu xa wena, xa rilaveta, lexi baka vana hikwalaho ka ku homboloka ka vatswari va vona. Halleluya. Mola ni vulavulela hansinyana. Ni ri Bibele ya Xikwembu, mhana mina a ma ha khinsameli swilo swa misava. Mhaka hi leswiwani i ku Xikwembu xi endle tilo na misava, xi endla na hinkwaswo leswi swi nga eka yona. Halleluya. A swi pfuni nchumu mina na n'wina hi ya khinsamela nkanyi, hi tshika ku khinsamela loyi a nga endla nkanyi. Halleluya. Leswi vulaka ku a swi pfuni nchumu ku ri mina na n'wina hi ya khinsamela leswi Xikwembu xi nga swi endla, ku ri ku na ku hi ya khinsamela loyi a nga swi endla. Halleluya. So Bibele laha yi lava ku hi kombisa ku ri mi tlhelela a ku sunguleni, a ma hi mi ya khinsamela leswi Xikwembu xi nga swi endla, mi ya khinsamela loyi a nga endla swilo swo karhi. Halleluya. Leswi vulaka ku a swi nge olovi, mana mina, because na mali ha yi lava. Minkarhi yin'wanyana hi ta kuma hi ku mina ni ri hava mali, hey, swa mina a swi fambi. Halleluya. Mara vulani ku ri mina vutomi. Halleluya. Vulani ku ri mina moya wa ku hefemula. So yi ri Bibele ya Xikwembu, loko mo swi khinsamela swilo leswiwani, mo especially loko ku mi pfumela aka Yesu Kreste, swi vula loko mi pfumela aka Yesu Kreste, because Yesu Kreste i rito. Swi vula ku ri Yesu Kreste i swi fana loko ni mina ni gangisa mhani bishop, ni tirhisa rito ku gangisa mhani bishop. Halleluya. Leswi vula ku ri Xikwembu xi tirhisa Yesu Kreste ku va xi hi vulavurisa mina na n'wina. Loko se mi pfumela aka Kreste, swi vula ku mi fanele mi cata Kreste ntsena. Halleluya. Loko mo cata Kreste na swin'wanyani, maoswa a ximoyeni. Halleluya. Because vanhu vo tala va ku mi khinsamela Xikwembu na va le hansi, mi le ku. Halleluya. Yi ri Bibele ya Xikwembu, Xikwembu lexi va nga hlaya laya, yi ri Bibele ya Xikwembu i Xikwembu xa rilaveta, i Xikwembu xa jealousy loko hi xi hlanganisa na swikwembu swin'wanyana. Halleluya. Phela loko a hi lo yi hlaya ya mahlweni, yi ri Bibele ya Xikwembu na hambi ku ri ku navela ntsena ha oswa. He ku languta ntsena, yi ri ha oswa. Halleluya. Swi tano ni le ximoyeni, loko mi cata na Kreste, swi vula ku ri mi fanele mi tshika. I rini Paul mo ni mi nyika xikombiso? I ri Paul, loko n'wansati a tekiwile endyangwini wo karhi, i le hansi ka nawu walowo until n'wanuna a fa. Loko se n'wanuna a fa, hi leswi vulaka ku n'wansati loyi a nge he vi hansi aka nawu wanuna wa yena. Halleluya. Loko mi cata Kreste, swi vula ku ri ku na swikwembu swo hava leswi nga fa. A ni hi te Johana a endla ku mi n'wina mi hundzuka, mi divorce swikwembu swo hava. Yi ri Bibele ya Xikwembu, i ri Pawulo, loko ku mi tekiwile ivi mi ri vukatini, mi hleketa ku tlhelela aka vukati lebya tlhelo, ma oswa. Halleluya, halleluya. Loko ku Sathani xi cukumetiwile hi le hansi, xi wela laha misaveni, ivi n'wina hi ku xi nyenyiwile, loko ku mi ya teka munhu loyi a nga tshikiwa, yi ri Bibele ya Xikwembu ma oswa. Halleluya. So yi ri Bibele ya Xikwembu, mana mina, mi nga tshuki mi khinsamela swilo swa misava leyi. Halleluya. Mi khinsamela Xikwembu ntsena lexi nga endla swilo na misava. Halleluya. A yinini ya hlaya ka. Mbhongolo ya mina a hosini loko yi fikile. Haleluya. Swi vula ku loko swin'wana swi nga fambi kahle ku ze ku nghena donki swin'wana swi ta rahiwa. Se no kuma ntirho wa Xikwembu wu karhi wu ya mahlweni. Se sweswiwani ku na loyi manana lahaya a tswariweke ra vumbirhi a khuvuriweke namuntlha. So a hi ri mahlweni hi karhi hi fambisa ntirho wolowo. Se hi matsalwa a ha pfulaka Exoda 20 kusuka ka 1 hi karhi hi rhelela na yona. Se mi lava mi tlhe mi catch up kusuka kwalano ha Jesu. Amen. Mi twa ni mi amukelekile hi laha hi le kaya ha Jesu. Amen. Haleluya. Hi karhi hi khensa lava va ha ku nghenaka. Xikwembu xi endle hi tintswalo xi hi endla hi va moya wun'we. Haleluya. Mo ni tsutsuma swinene ni nyikeni 5 minutes loko yi hela mi ni yimisa. Haleluya. Va hlayani laya ka jampani laha ka Savata and then mi ya aka verse 12 kwala ka Exodus 20. So mhani ma ha ri na hina musa ne swi vula ku ri laha hi laha leswi cincaka enyameni leswi va lavaka ku swi hlaya laha swi vula ku leswi se mi fanele mi swi endla enyameni leswi hi nga swi hlaya ro sungula hi leswi mi swi endlaka eximoyeni leswiya hi nga swi hlaya ro sungula hi nga fika hi pretend-a laha hi va hi karhi hi hleka hi praise hi chumayela. Hi vulavula na hi tindzimi, hi byela ntshava yi suka, hi profita hinkwaswo. Aleluya. Mara mi kuma ku hi na tinhlanga la ndzeni ka hina. Aleluya. Mi kuma ku na leswi hi nga swi bohaboha. So ku lava n'wina swi personal, swi le ka n'wina leswi hi nga swi hlaya ro sungula. A hi khinsameli swikwembu swa hava, a hi khinsameli swilo swa misava. Hi te a swi pfuni nchumu mi khinsamela nkanyi instead mi ya khinsamela loyi a nga endla nkanyi. Aleluya. Se laha hi leswi swi nga ta mi ngetelerisa masiku ya n'wina ya ku hanya. 50 years, 60 years, 80 years, leswi hi nga ta swi hlaya. Kambe leswiya swi mi nyika vutomi lebyi nga heriki. Haleluya. Ni te vanhu va swi kota ku ri va ku no swi nga antswa mhe ni ya ni ya ngeteleriwa masiku ya ku hanya, va nga vi na mhaka na vutomi lebyi nga heriki. Haleluya. A ni moya a wu fi. Moya wu yi laha ku nga heriki. Swi vula ku loko wu ya tiheleni, wu ya tiheleni hi laha ku nga heriki. Loko wu ya evuton'wini, wu ta ya evuton'wini hi laha ku nga heriki. So hlayani mi tsutsuma swinene. Yi ri, Xixima tata wa wena ni mana wa wena, leswaku masiku ya wena ma ku hanya emisaveni leyi. Sorry. Yi ri, Xixima tata wa wena ni mana wa wena, leswaku masiku ya wena ma engeteriwa emisaveni leyi u yi nyikiwaka hi Yehovha Xikwembu xa wena. 13 U nga tshuki u dlaya. 14 U nga tshuki u oswa. 15 U nga tshuki u yiva. 16 U nga tshuki u lumbeta warikwerhu hi vumbhoni byo hemba. 17 U nga tshuki u navela yindlu ya makwenu, u nga tshuki u navela nsati wa yena, hambi a ri nandza wa yena wa wanuna kumbe wa xisati, hambi yi ri homu ya yena, hambi yi ri mbhongolo ya yena, hambi yi ri xirilo xin'wana ni xin'wana xa warikwerhu. Amen. Haleluya. Amen. So hi ku komisa loko a hi lo yi hlaya aka Marka chapter 12 hi sungula aka verse 29. Hoxo hi leyi yi nga aka Matewu 23 loko hi sungula aka 34. Haleluya. Wa vutisa un'wanyana i ri ka Yesu Kreste, nawu lowukulu lowo rhanga hi wihi? Haleluya. Yesu Kreste wa n'wi hlamula i ri hi lowu nge, rhandza Xikwembu hi mbilu, hi moya, hi ku anakanya na hi matimba. Haleluya. Leswi vulaka leswaku i n'wi tlherisela aka Exoda 20 aka verse 1 a fika aka verse ya ka mani ya ka 7. Haleluya. Loko a ya mahlweni a ku lowu wa vumbirhi lowu fanaka na woho i ri i ku rhandza wa rikwerhu kota loko u ti rhandza. Se i n'wi sungula aka mani aka verse 12 a ya fika kwini aka verse 17 lava nga fika kona. Haleluya. I ri loko wo za i kota milawu leyimbirhi leyiwani, milawu leyimbirhi leyiwani yi angarhela milawu hinkwayo. Haleluya. Lava nga dyondza xikolo va ta swi twisisanyana loko ni hlamuseta timhaka leyi. Lava va nga dyondza xikolo hi leswiya swa ku form 1, form 2, form 3. A va ku loko i pasile i fanele i kuma 50%. Ivi ku ta hina va ti-standard va ku loko se i pasile i fanele i va i kume 40%. Halleluya. Loko ku ta lava vantshwa va sweswiwani lava va sweswi hambi swi 30 something percent ku pasa. Swi vula yini leswiwani? Swi vula ku ri n'wana loyi a nga pasa hi 35% na n'wina mi nga pasa hi 50 hinkwenu mi pasile. Halleluya. So Yesu Kreste ku na milawu ya khume. Yesu Kreste i ri ni mi nyika leyimbirhi loko mo pasa leyimbirhi leyi swi vula ku mi ta mi pasile. Halleluya. Se mhana mina loko se mi khuvuriwile hi Yohana mi fanele se mi ta teka milawu leyi yimbirhi yi angarhela liya ya khume. Halleluya. Twanani mhaka ya kona. Loko siku rin'wanyani because swa tumbelele vanhu leswi mo hi swi hlamuseta na swona. Loko siku rin'wanyani nandza luya a nga hlangana na Yesu Kreste a n'wi byela hi milawu leya ku rhandza mbilu, a rhandza Xikwembu hi mbilu, hi moya, hi ku anakanya na hi matimba, i rhandza wa rikwenu ko tala ku tirhandza, i tlha a ta futhe. I ri ku rhandza munhu-kulorhi i yini? Haleluya. Phela vanhu va ri ku rhandza munhu-kulorhi i ku a xixima tatana na mana wa yehe, sweswiya a nga dlayi a nga yivi. Mo ni mi byela ku loko mi nga yivi n'wina mhana mina, mi ti tsakisa n'wina swi vula ku mi hanya kahle na loko mi yiva leswi mi lava ku swi teka mi lava ku swi mi tsakisa n'wina na loko Maluleke a oswa i lava ku ti tsakisa yena na loko a nga oswi i ti hlayisile yena aleluya hi mhaka ku ni te ku na miri wa laha misaveni ku na miri wa le tilweni aleluya loko a hi lo yi hlaya laya aka Varhoma 6 vhese ya ka 23 yi ri Bibele ya Xikwembu hakelo ya xidyoho i rifu aleluya. Mara ku na tintswalo leti mina na n'wina hi nga nyikiwa tona. Mara swi nga vuli ku ri loko yi ku hakelo ya xidyoho i rifu, swi vula ku loko ni yiva ku ta fika laha va nga ta fika va ni duvula, i hakelo ya kona. Loko ni oswa ku na laha ku nga ta za se ku va na H_I_V, i hakelo ya kona. Mara ku na moya lowu wu nga ta fika wu hangalaka wu nga swi tivi ku wu ya kwini hi ku a wu na murisi. Na wo, loko mi khisamela swikwembu swa hava, hakelo ya koho i rifu, rifu ra koho i tihele. Haleluya. So hlayani Varhoma chapter 12 se ni ta byela mhani ku se mi hundzukile mhana mina. Se va ta mi tlhandleka mavoko ku nga ri khale na loko va mi tlhandlekile hi ta mi bazela. Haleluya. Varhoma 12 twanani hi la ku ya vulavula hi cause va ta sala va mi byela loko va ta amukela na lavan'wanyana swo mahanyelo ya kereke ku ma hanyisiwa ku yini me ni mi byela hi munhu lowa le ndzeni loyi o ka nga voniwiki hi matihlo aleluya loyi na hambi mo fika mi ni haga mi ni haga mi tlhela mi ni khisa na gomo mara le ndzeni a ni swi tivi ku mi ta va mi kha mi ku yini hi la ku vulavula na loyi a nga le ndzeni aleluya so yi la ku vulavula hi mahanyelo ya mukreste aleluya. Swi vula ku loko ku yi ku Bibele yi ku na mahanyelo ya Mukreste, ku na mahanyelo yo ka yi nga ri ya Mukreste. Haleluya. Phela swi le rivaleni hi swona. Ku na vanhu loko va fika va nghena kwala kerekeni loko se ku ta sungula ku cina, mi swi vona ku leswi a swi na Kreste leswi. Haleluya. Loko se va ndla swilo ekerekeni mi swi vona ku leswi a swi na Kreste leswi. Mara va mbale kahle va stachile va sasekile. Mara le ndzeni le munhu luwa wa le ndzeni hi yehe a nga yena. Ni te loko mo lava ku ni tiva mina bishop mo ni tsakisa. Na loko mo tshamela ku ni tiva futhi ni kwatiseni. Haleluya. Hi laha se mi nga ta tiva loyi a nga tumbela. Yesu. Amkelani, amkela. Amkelani Yesu. Embilwini ya mina. Amkelani Yesu. Embilwini ya mina. Amkelani Yesu. Amkelani, amkela. Amkelani Yesu. Haleluya. Hayi, ndzi nge ni disturb loko ni vulavula because ni kombele 5 10 minutes ntsena. So maybe yi sungule laha ka verse 8 hi ta kota ku famba swin'we. Yeah. Or mo ni vona mi byela ku i mani. Okay. Sungulani ka 7. Ka verse 7. Nhlokomhaka yi mi hi ndlela leyi ku tinyiketa eka Xikwembu ni le ntirhweni wa xona. Haleluya. Se mi tinyiketile mhana mina swi tshamisekile. Mara a hi tweleni ku laveka yini. 7. La averiweke ntirho. Tlhelela na henhlanyana 6. La tinyiko letiya ku mhani va nga chavi ku ti tirhisa la kerekeni. Hi va fika va pfaleriwa phela. Haleluya. Kambe leswi hi nga ni tinyiko leti hambaneke, hi laha hi nyikiweke. Hilaha hi nyikiweke tintswalo hakona, a hi tirheni ha tona. Loko hi ri ni ku profeta, a hi profeteni hi ripfumelo. Haleluya. Twanani, twanani vamakwerhu. Ku va ku a ni yi tekangi la yi sungulaka mara mo ni yi vulavula kunene ku yi ta kota ku. Yi ri Bibele ya Xikwembu ku kota leswi miri wu nga na swirho swa ku tala. Haleluya. Ku fana na nsinya lowu wu nga na marhavi ya ku tala. Haleluya. Se laha yi kombisa hi ku Yesu Kreste ku va hi aka miri wa Kreste hi fanisiwa na loko ku ri mina ndzi ta ni nga na voko, ni nga na milenge, ni nga na swilo hinkwaswo. Haleluya. Leswi vulaka leswaku ri hina loko hi ri hinkwenu lawani hi xirho aka wun'wanyana. Haleluya. Leswi vulaka leswaku ri loko mina ni heta ku vona tihlo ri vona a swi nga pfuni nchumu ku va ri vona ntsena, ri ta lava milenge ku ya laya, ku ta laveka voko. Haleluya. Se na loko mutswari haleni hi va amukerile swi vula ku va fane va va phati ya xirho la ndzeni ka kereke. Haleluya. Hi mhaka ku swi nga endleka phela kereke se yi ri koho mara voko a ri biwe hi stroke, a ku tirha voko rin'we, mhani va fika va ta ndla yini? Va ta pfuxa voko lerin'wanyana. So yi ri Bibele ya Xikwembu loko ku ri mi nyikiwile ku porofita, mana mina ku porofita a hi ku mi ku cwe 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 cwe, no. Ku porofita mi porofita ku fana na mina loko ni yima ni chumayila ni fane un'wanyani kwalawa a ku ingaku i vula mina. Halleluya. Mi fane loko mi karhi mi lunghisa swilo, ku porofita i ku vona swilo swa le mahlweni. Halleluya. Loko se mi nghenile la kerekeni mi nga chami ku vula ku hayi mani phela leswi ho ka hi nga kukuleki hi kukula hi loko se ku sungula kereke. Mina a ni vona ku a swi ta va kahle loko ku mi siku rin'wanyana un'wana a rhanga a tata kukula no nyika xikombiso, va ta mi nyika sweswo milawu yeleyo. Mara yi ri Bibele ya Xikwembu a mo ka mi nga ha yini, yi ri loyi a nga na nyiko ya ku dyondzisa a dyondzise. Aleluya. Hey, swi nga khathaleki ku ri na ha ku fika. Twanani, yi ri aka Jeremiya 1:5, yi ri Bibele ya Xikwembu ni ku tivile i nga se za i va koho a khurini. Va tiva kha va hlambuluka va ku a ku ri na ndlela yin'wanyana a ku fambiwa aka yona, mara mo ni byela ku ri Xikwembu xi mi tivile, hi mhaka ku Xikwembu xa swi tiva ku ku na n'wana wa vusompfa laha misaveni. Mara loko mi ti anakanya hi ti anakanya hi vuya hi lava ku ta tirhela hosi, hi fanele hi tirha. Aleluya. Hi nyikiwe nkarhinyana, yi ri van'wani va nyikiwe ku hanana. Aleluya. Va nyikiwe ku nyika, i nyiko ya vona. Van'wani va nyikiwe ku khongotela, van'wani va nyikiwe ku chavelela, van'wani va nyikiwe ku tirhela van'wani, van'wani va nyikiwile ku fambisa. Yi ri a yini ni ya tirha mintirho leyiwani. Aleluya. Swi nga khathaleki mhaka ku mabubutsa ma ta va ma ri kona. Loko se mi nyikiwile ku nyiko ya ku nyikela n'wina, loko se mi ta na swona mi ku mi lava ku nyika bishopo, swi nga endleka wun'wanyani kwala wa luya wa muprofeta lonkulukumba a ku moya a wu vulangi swona. Va ri we Yesu Kreste mafurha lamawani a hi ta ma teka hi nyika swisiwana. Halleluya. Munhu i ta ta na suggestion aka leswi n'we mi lavaka ku nyika swona, a nga ti na ma yena mafurha, a ta katsa na man'we, i ri a hi tekeni na man'we hi ma endla swin'wanyana. Halleluya. Leswi vulaka ku va ta mi discourage, mana mina, mara Bibele yi kombisa ku loko mi nyikiwile nyiki yaleyo yi tirhiseni, hlayani mahanyelo ya mukreste ivi se hi ta kota ku famba. Halleluya. Hlayani mahanyelo ya mukreste because vanhu ku hanya swa ka Maluleke na swa ka Ngoveni swi nge fani. That's why ni rhandza ku loko ni ri kerekeni mi a ni swi rhandzi ku dyondzisa hi dyondzisa hi verse 12 ku ya leyi. Halleluya. Le ka Exoda 20, hi mhaka ku leswi mehe ni nga kurisa swoho a hi swona leswi va nga kurisa swoho vana va voho mfundhisi. Halleluya. Swi ta fika swi tlachana la kerekeni, hi mhaka ku la kerekeni hi fanele hi vulavula rito ra Xikwembu, because loko ho vulavula swa ka Maluleke ni ri swi ta tlacha. Twanani, loko siku rin'wana ho va hi khe hi vulavula kwala kerekeni, hi sungula ku vulavula hi ta va manana la kerekeni, ku ri na n'wana lontsongo, swi vula n'wana ntsongo i yimisa tindleve a lava ku twa ku loko va vula rito ra so va vula yini, wa swi vona? Ivi se a la gugula, va gugula vana lavawani, vo fika va gungula ku ri hi twe ku what is what, ivi swi vula yini. Ivi n'wana a fika ka xiyimo xa vuntshwa a nga se za a karhi ka Sunday school. Se a hi avoideni ku dyondzisa swa ka Maluleke. Loko ku ri ku hi lava swa ka Maluleke, hi ta ndla va ri yini, men's conference, hi ya vulavula ta ka Maluleke na vamanana, mi endla swa vamanana hala tlhelo na vamani va. Mara sweswi hi lava ku vulavula hi mahanyelo ya yini ya mukreste. N'wana un'wanyana a tshiki bokisi ku impela lani kona, lani kona, lani kona, loko wo kumanyana 5 swi nge fani. Mara yini mahanyelo ya mukreste? Hi ta ya va Varhoma 12, hi ta yi sungula ka 9. Mhaka yi hi ndlela leyi. Yi mintirho ya rirhandzu. Rirhandzu ri nga tshuki ri va ni ku kanganyisa. Twanani, yi ri Bibele ya Xikwembu rirhandzu ri nga tshuki ri va na ku kanganyisa. Ni byela vanhu ni ku loko ni mi smayilela mhana mina swi vula ku na mi rhandza. Ene na loko ni bihabihile nyana swi vula ku na mi zonda. Mara yi ri Bibele ya Xikwembu rirhandzu ra mina na n'wina ri nga kanganyisi. Ni tsundzuka siku rin'wanyana bishopo n'wansati un'wana a ya ka Elisha. Twanani fika a ka Elisha i ri we Elisha phela nuna wa mina i file. Leswi a nga fisa leswi swikweleti swi tele haleluya. Because va mhani na swi tiva ku hi voho va nga na tinkingha ta ku tala ngopfu. Tin'wani ti vanga hi hina haleluya. Twanani loko a ya a ka Elisha i fika ku we Elisha ni ndlisa ku yini Elisha a nga teki advantage rirhandzu ra ku kanganyisa hi leriwani. Ni lava ntsako mina haleluya. Ivi n'wina mi fika mi ku ni hakela ku ni ta va na ntsako a mi ni rhandzangi haleluya. I ri i na yini i n'wi nyika xintshunxo. Hey rirhandzu ra ntiyiso i ku nyika xintshunxo. Loko ni lo fika ni swi khata laha ka ku rhandza wa rikulu kota loko u ti rhandza. Fambani mi ya hlaya xifaniso xa Musamariya wa musa haleluya. Vanhu a va twa ingaku rhandza Xikwembu i ku a va nga yivi va nga dlayi i ri no. Hi loyi munhu i vavisekile, i biwile, i xanisekile. Hi loyi munhu i ta kerekeni i lava ntirho. Hi loyi munhu i ta kerekeni i lava leswi a lavaka swoho. Ivi n'wina mi swi vona ku loko a tale ka n'wina phela i hava na mali ya khandlele haleluya. Ivi mi papalata haleluya. Twanani phela muprista a nyikiwe matimba ya ku tiva swiwacho hinkwaswo leswi a swi ta pfuna mihisa loyiwani haleluya. Mara hi mhaka ku mihisa loyi matsotsi ma teke hinkwaswo. Yi ri Bibele ya Xikwembu wa papalata. Yi ri va vula swona mara a va endli leswi va vulaka swona haleluya. So yi ri Bibele ya Xikwembu a papalata. A ku rhandza wa rikwerhu i ku cinca xiyimo xa munhu loyi u n'wi rhandzaka. Ku ni fanele ni byela bishop loko ni mi rhandza ngopfu a swi pfuni nchumu. That's why yin'wana ka Vakorinto wa ku sungula 13 yi ku na hambi ho tiva swihundla swa vanhu loko mi nga ni nyiki xigcino xa leswi mi swi tivaka n'wina a swi pfuni nchumu. Haleluya. Ku rhandza munhu i ku cinca xiyimo xa munhu loyi a nga ka xona. Yi ri rirhandzu ra mina na n'wina ri nga kanganyisi. Mi nga simayili ku ri keni mani hleva na va mhani swimanimani. Na n'wina mi nga ti na rirhandzu ra ku kanganyisa mhana mina. Mi nga pfumeli na loko munhu a lava ku mi kanganyisa. Loko munhu o fika ku no bishopo va ri a hi yeneni hi ya va vutisa. Loko a ha swi tshikeni mhani ku pfuna swi rhandzu va wa kanga va ni kanganyisa. Ya. Vengani leswo biha mi namarhela leswinene. Okay. 10. Tolovelanani hi rirhandzu ra vuxaka. Mi ri karhi mi yisana emahlweni hi mafurha. 11. Mi nga tshuki mi loloha ku tirhela van'wana, kambe mi va ni ku hiseka emoyeni. Haleluya, twanani mhana mina. Mara leswi va ta mi hlamusela. Bibele yin'wanyana yi ri, Endlelani munhu leswi mi lavaka ku a mi endlela swona. Haleluya! Swi vula ku loko ko va ku ri na xikhongelo a ka bungeni, un'wana a nga yi, n'wina yanani mi n'wi komba ku n'we mi lava yini. Haleluya! I mahanyelo yani ya Mukreste. Mi nga yi va ku hayi mhaka ku a wu nga kona la listini, hi nge yi hi mhaka ku nawu wa kereke wu vula sweswo. Loyi a fambisiwaka hi moya a nge le hansi ka nawu. Aleluya! Loko va mi hleva, n'wi hamba hlevi, mi lava ku va komba ku mhani lavi ku hleviwa. Aleluya! Mara yi ri a hi tirheni hi mafurha. Hlayani. Mi tirhela Hosi. 10. Tsakani eku languteleni, mi yingisela emaxangwini, mi chivirikela eku khongeleni. 13. Pambulelani vakwetsimi loko va pfumala. Haleluya. Twanani, twanani mhaka yin'wanyana. Yi vulavule swilo swin'wanyana. Pfumela, ku tiyisela, ku pambulela van'wanyana. Haleluya. Ku pfumela. Vaheveru chapter 11 verse 1. Hi pfumela eka leswi ho ka hi nga swi voniku, hi karhi hi langutela aka leswi swa ha taka. Haleluya. Sweswi mi nga khuvuriwa phela van'wani va tshika kereke mhaka loko va mi khongelela namuntlha mi lava ntirho mi nga wu kumi, mi ku swa hlwela. Haleluya. Ha rindza. Haleluya. Ene kwalaya ku rindzeni ku ta va na maxangu, ku ta va na nhlomulo, ku ta va na swilo hinkwaswo. Ha rindza. Haleluya. Mara hi Bibele ya Xikwembu loko se hi swi kumile leswi hi swi lavaka, hi fanele hi xera. Haleluya. Loko va mi tlhandleka mavoko ku ta va na nyiko leyi nga ta fika yi va koho hi ku ya hi buku ya ka Vaefesa chapter 4 verse ya ka 11. Nyiko liya a mi ya yi tirhisa a kerekeni se mi ku hi ya yi tirhisa a ka vazalwane ni. Haleluya. Yi lava koho kwala apostolweni. Haleluya. Hayi va ku se ni na vona mo ni ya aapostolweni lava va thyakathyaka no. Tinyiko leti hi ri hi sakana ku ti tirhisa kwala mi nga nyikiwa koho tona. Hlayani sweswo maya kambe. Mi va ni ku gingirika ku amukela vaendzi. Mi amukelile swi vonile va ta va amukela van'wana. Katekisani lava mi xanisaka. Heyi la ya chavisanyana. Halleluya. Twanani ri Bibele ya Xikwembu. Katekisani lava va mi karhataku. Mo ni mi kombisa hi Davhida na Goliath. Halleluya. A ni swi tivi ku ri n'we mi ta lava ku va Goliath kumbe mi ta va ku va David. Halleluya. Mara Bibele yi kombisa leswaku ri Goliath a xanisa Vaisrayele. At the end of the day hi yena a nga ndla yini? A nga ya a ya lova. Halleluya. Se leswi vulaka ku lava va hi karhataku, phela loko va za va ku tlherisela xidyoho hi xidyoho, hileswiya swa ku loko mi ni ba ivi se na mi ni ku ni ta yima kwalani, se ku ya va yini? Survival of the fittest. Halleluya. Leswi vulaka loko ku mi be mpama swi swa mi vula bishop mi va mi rahanyana. Loko mo ni raha, ni swi twa ku mi ni rahile, ni kala ni ya, swi vula ku mi ya ku ni dlayeni. Mara loko ni fika ni ku no, swi tshamisekile, swi right. Twanani, siku rin'wanyani Petro i ya ka Yesu Kreste, ri wa Yesu Kreste, phela hi loyi makwerhu i tshama kha ni dyohela phela mina. Halleluya. I tshama kha ni dyohela ku za ku ka 7 hi siku rin'we. Ni yingisa ku Yesu Kreste a wu ni twangi kahle. Ni teka 7 by 70. Hi vulavula hi mahanyelo ya Mukreste, a swi olovi. Nte un'wana na un'wana a thiki bokisi. Loko ku i na enemy, swi vula ku a Vukreste a swi za byi helela, a mi se hetiseka. Halleluya. Mara Bibele yi kombisa ku a hi titsongahateni hi makwerhu ni ku kandziyile, makwerhu ni ku bile, makwerhu ni ku vavisile, ku swi nga fiki laha ka ku hi ndla yini? Hi vavisana. And then Katekisani, mi nga tshuki mi rhukana. 15. Tsakani ni lava tsakeke, mi rila ni lava rilaka. 16. Mi namarhelana kun'we hi mbilu yin'we. Mi nga tshuki mi navela leswi tlakukeke, kambe xaxamelani ni lava titsongahataka. Mi nga tivoni lavo tlhariha. 17. Mi nga tlheriseli ku biha hi ku biha, hambi ku ri ka mani na mani. Lavani leswinene emahlweni ka vanhu hinkwavo. 18. Loko swi nga endleka ni loko mi swi kota, tshamani hi ku tsakelana ni vanhu hinkwavo. 19. Varhandziwa, mi nga tshuki mi tirihisela mi ri n'wina. Hlaya leyo hetelela verse. Kwalano mo hlaya yo hetelela. Yo hetelela. 21, yes. 21. U nga tshuki u hluriwa hi leswo biha, kambe hlula leswo biha hi leswo saseka. Amen. Halleluya. Makwerhu wa mina, ntirho se wu ta va wu herile. Hlayani va ta va khongelela. Mhaka ta Vaapostola chapter 6, va hlaya verse 6. Then hi ta va se hi hetile ntirho wun'wana wu ta mahlweni. Halleluya. So mana mina a swi olovi. Ri koho risimu leri nge hanya mahala aka Kreste, va vula amoyeni ne, mara anyameni ti-challenges ti ta va koho. Mara swi lava siku rin'wanyani mi dyondza hi yoho ku nyama leyi va ta yi vavisa leyi, va ta yi khumba leyi. Van'wani ku ta ku ri voho va lava hi kerekaka na voho, va nga ta khongela Xikwembu va ku hi Xikwembu hi kombela ku mi ya khumba mhani lava, hi mhaka ku sesi va fikela hi nga ku ha ha ri na Xikwembu, kumbe sesi hi fikela hi nga ku va ti vona va ri voho. Va ta ku khongela ka Xikwembu, Xikwembu xa hlamula. So na la kombisa ku ti-enemy swi nga endleka ti sungula kona. Yesu Kreste a nga zondi hi vanhu va le kule, a zonda hi va ka vona. Halleluya. A zonda hi vaprista kulo. Se vafundhisi va mina, mi ngo tlakuka, mi tshinela ka mhani va hlaya, and then mi endla leswi Bibele yi vulaka swona. Huwelela.